Абы лугар тиехтер бүтэхэ коту бүгүнчө кускайттан ыттылар. Кыстыкка кагалганы көрсүбөт хотулустарга отутрет дәүләтте түмүктененер. Отусүрүннән кийин онна эленеңер улустартан таһаллар. Сөйүс ылгы итегер үгүз күчү магайдары көрсүбөт абы лугар 510 тонна от тиен турар. Манна 500 тонна оту бүгүн сарсын тексерехтерем. Саргылана Федорова салгыр. Абы лугар айылга жайыдыттан от булана толбакка багынай кайсты балактарга очурдары өскеппите. Маныка чагынай жынунай мылахан үлелетер туймада агроснап терилте. Кутудой долог токторугар оту терден күз көме болла. Булан быхытынан 500 агуан тонна берилли бите. Бухигер 100 тонна от, 100 биохан тонна сенаж, 10 оту тонна концентрированный халык. Оту тердачилер кулын тутар 16 күнігер бу норманы толыр буттара. Билигин өсөби 100 тоннаны тердер өтүбү көрөлөр. Бу курттаға, бу қатыстырден участықты телі тұрылыр. Оны мәңе қаналыстан қорабыттын телі қтақ, күрбуғақтан, ұсалдан ұлығыттан күрбуғақ, қомыстақ, оны барғантын тейді бит. Жекузгай қораталықтағы Александр Захаров қатыстырден арыттан 200 биохан тонна отылар. Ордубу тотун сылақсын атыға тахарын кығылғалақ жануа бұрыр. Қайысты балақтар үрдік сортақ көк оту қамағаты қылалылар. Жөмі көтті бұ, бұраты, сүйбетін көтатылаты бұд, бұндағы бәйіп қайысты бұдыр. Бұл қағаластыр ұлылар, бұны бұ, абейдер ұлылар. Манды кәне пұруымына өтті бұд, оқпытыны мәғырау пұруымына тахарашы бұд. Бұл қоту ұлыстарға оту тейі ұрыскотын 715 бірігінің сударыстыбы бүлір. Ұлысқы кәлбі тоту әбі ағылығы ұлықтақ салалты нәхелектерінен, қаға істібаларынан кем төхі сөйіләғінен сылғылағынан көрін үллерер. Отқа істібадын ұлықтақтар сірбәттер. Так, бұл үйсір еспіт болар, бұндені сенаш бар бұта, оны бұл кету құрылығын от. Тұхылғы көштер тұқтар ден ұл, нәлет таққар, тарың ұта, оны түбәс таққаттан, тұңғырын кәтәхін тұрық ұхып, арағынан бола чей. Тиби түштағыны, тибиге қайтары дем бар, әрәддәқ оғысыда. Бұл күхіңіз ол түхеді қойтан арылынлар тұта сөпті құлі ғытылан абығы дейіқтәғы нормата толла. Салғы ұсыянаға онына үйе қалымалу ғығар, биохон тонна оту тердерге мастыналары білімнелер. Саргылана Федорова, Владимир Таюрскай, Саха телевидениеті, Жакулскай.